You come from Arakan to go back Arakan again. Arakan is our heart. Arakan is our body. Arakan is our native. Arakan is our home. You have to establish our Islam religions in Arakan. You have to back Arakan to live with our generation. It is our duty. Ehón Arkanot zaiyaré noóile añáráttu zinda táa foribó, noóile añáráttu cóhid ówa foribó. Rasta beggún bon ói giyói, ekkán rasta kúla asé. Juddo jahad gorá foribó de yián. Juddo jahad nogorí, añárar góror azad ó añára nofaiyúm, añárar dinor azad ó añára nofaiyúm, añárar koumor azad ó añára nofaiyúm. Añára Islam añárar hátottú zaibói. Étolla Ruáingga báiyain ókkol, dec zendilla hók báñgi zaibói zogói, mogor dec banaibálla kucíc goró. Dec lará óiyaré hótom ói zaileyó decoré banaibálla kucíc goró. Decottú dure zaibálla kucíc nogoijjó. Decor mazé lará óile cánti aibálla kucíc goró, nizor foroz adai goró. Decor mazé hái nofaille hái faribálla kucíc goró, ham hozza goró. Decottú baáre zaibálla kucíc goríba, nizor fet bóraibálla, nize tuañ goríbálla, deikkó to kenor. Suizarland nangor mazé zedún manúic moijjé 50 zon, ére sobse beci moijjé de Falastin 19 zon. Irakor, Jordanor, Arob, Pakistan, Bangladec beggún moijjé. Nizor dec tákiyaré, nizor decor torkila no báfe ítara. Nizor decor gorib gonda maincór dóilla ítara táiyaré decoré tuañgur goríbálla no báfe ítara. Nizor decor lará óiye, lará yián keéngorí cánti goijjúm, yiánolla no báfe. Ene nizor beçi uwá fua uwá loiyaré kaferor decor mazé giyé goi. Cánti loibálla, nationality loibálla, gom gom jinis háibálla. Aijja tarare Juma mazé zaiyaré brush gorí di. Aijja zodi decor mazé táito, madari decot táito, nizor egana gucír fúañti táito, wacca táito, nizor decor mazé laré ók, gorib ók, ferecan ók, nizor decoré nocúri zodi aijja decot táito, beci aramot táito. Etolla báiyain ókkol, nizor dec gorib óile tuañ goríbolla kucíc goró, nizor decor lará óile cánti óibolla kucíc goró. Toi ekkene kaferor decor mazé hánda gussa háibolla no zaiyó. Endilla óibo. Zedún añárar báiyain Suizarlandor mazé cóhid ói giyé goi, ínolla tuáñra dua goró, ínolla dua goró, ín beggún cóhid óiye, ínolla dua goró. Dec sáriyaré, koum sáriyaré zaibálla kucíc nogoró. Ó báiyain ókkol, añára Arkanottú aiccí de, Arkanot zaibálla. ہم لوگ ارکان سے آیا، واپس ارکان جانے کے لیے۔